Ob thaj uas peb cov poj niam nyiam tshaj plaws. Nyob zoo rau tsoom niam tsoom txiv thiab tsoom phooj ywg tsoom mloog sawv daws. Yog li ntawd kuj pom tau hais tias muaj ntau tus phooj ywg los yog ntau tus txiv neej uas kuv twb muab cov lus tham pem ntawd coj los mus tham ntau ntau zaus lawm. Tab sis nej pheej hais rau kuv hais tias ua cas koj tsis hais kiag qhov ntawd es koj piav mus piav los tsis nkag siab. Yog li no hnub no kuv zoo siab yuav muab lub ntsiab coj los mus hais los yog hais tias yuav piav kom nej nkag siab hais tias qhov twg yog qhov ntawd tiag tiag, thiab yog thaj twg tiag tiag uas yog thaj poj niam nyiam tshaj plaws yom. Yog li ntawd hnub no kuv zoo siab yuav los muab piav es kuv vam thiab cia siab hais tias nej cov ua phooj ywg los yog cov niam cov txiv thiab nej cov ho nyiam mloog cov kev lom zem zoo li no los tej zaum nej ho los hnov zaj no yuav ua rau nej xav hais tias nws ho yeej yog tiag tiag, tab sis ua ntej kuv yuav los mus tham no ces kuv thov ceeb toom me ntsis rau ib tsoom tub ntxhais hluas los yog hais tias cov uas koj lub hnub nyoog tsis tau muaj 18 xyoo no ces txwv tsis pub koj los mus mloog nyob rau hauv no. Vim rau qhov hais tias zaj lus ntawm no nws yuav tsis tau mob xum rau nej cov me nyuam yaus uas muaj li 17 xyoo nqis mus xwb. Ib qho ntxiv yog hais tias tus me phooj ywg, tus niam tus txiv, phooj ywg twg uas koj ho xav hais tias koj yog ib tug neeg uas nyiam coj zoo thiab koj yog ib tug neeg xub phaj, yog ib tug neeg coj tus no los koj ho tsis cas peem yuav los mus mloog thiab yom, vim rau qhov hais tias tej no yog kev txij nkawm thiab kev sib hlub ntawm peb poj niam thiab txiv neej xwb. Es nyias yeej paub paub nyias lawm tab sis muaj tej tug nws kuj ho xav hais tias kuv paub tiam sis tej tug yeej tsis paub tiag tiag yom. Tej zaum yus ho lam ua txij nkawm xwb los yus twb tsis paub txog qhov ntawd thiab. Yog li no thiaj li ua rau kuv xav hais tias cia hnub no kuv muab coj los mus tham thiab es kuv tsoom phooj ywg yog leej twg ho yog cov uas zoo ib yam li kuv hais no los ho tawm mus rau sab nraud thiab yom. Ho tus phooj ywg twg koj ho muaj hnub nyoog 18 xyoo nce mus lawm koj ho xav hais tias kuv nyiam koom thiab kuv xav paub xyaum ua rau tus neeg kuv hlub no los kuj los peb koom ua ke yom. Ho tsis txhob maj mus qhov twg thiab los nrog kuv koom thaum pib mus kom txog rau thaum xaus thiab seb nws ho yuav pib thiab nws ho yuav xaus mus li cas tiag na. Yog li ntawd ib tsoom me phooj ywg, peb ua ib tug poj niam nyob rau lub qab ntuj khwb no, muaj coob tus niam tsev uas nej yeej tsis tau ntsib txog txoj kev zoo nyob los yog txoj kev sib hlub ntawm txiv neej kom tsim nyog. Tshwj xeeb tshaj plaws yog peb cov niam tsev uas tseem nyob rau lub neej uas ib nyuag txom nyem me ntsis los yog hais tias peb cov niam tsev uas tseem nyob rau lub neej uas cov txiv tsis paub txog txoj kev hlub es lawv tsis paub hlub nej na yom. Tej zaum nej cov txiv mas ib co txiv tsev no mas nws kuj tsis nco qab hais tias nws tus niam tsev ntawd muaj nqis rau nws no na. Nws kuj tsuas xav hais tias hnub no kuv yuav tau nws lawm ces kav liam kuv yuav nws es kuv xav nrog nws pw thaum twg los kuv nce hlo ces kuv ho cia li ua tsuag tsuag xwb, ua tsuag tsuag los tag ces kav liam no xwb na yom. Yog li ntawd ib co txiv tsev no mas nej kuj xav li no na, tiam sis nyob rau ntawm peb poj niam no feem coob los lawv kuj yeej tsis xav hais tias yuav nrog nej sib do kom uas zoo nyob thiab. Tab sis mas qhov ntawm no vim rau qhov li cas kuv thiaj muab coj los tham, vim rau qhov hais tias los rau tiam 21 no peb tib neeg nyob rau hauv lub qab ntuj khwb no muab txoj kev hlub los mus saib loj tshaj plaws thiab saib ua ntawm hauv ntej los yog saib ua ntej tshaj plaws no yom. Saib ua ntej tshaj plaws vim rau qhov hais tias yog hnub no koj tus txiv tsis txawj nrog koj pw ua tsis tau koj zoo nyob ces koj xum mus deev hluas nraug na yom. Ho yog hais tias peb poj niam tsis txawj ua rau peb tus txiv kom nws zoo nyob tau no ces nws xum mus deev hluas nkauj na yom. Yog li ntawd hnub no kuv thiaj li muab qhov lus ntawm no coj los mus qhia hais tias kom peb cov txiv tsev thiab peb cov niam tsev yuav tsum tau xyaum hais tias es yuav ua li cas tiag tiag koj tus poj niam nws thiaj li yuav zoo nyob tiag tiag na yom. Koj yuav tsum los paub txog nqe lus ntawm no. Yog li ntawd hnub no kuv thiaj xav hais tias cia kuv muab coj los mus tham xwb, es kuv vam thiab cia siab hais tias nej cov niam txiv los yog nej cov nkauj nraug los kav liam, yog tus ho tsis los koom los yeej tsis cas peem thiab, ho yog tus ho los koom lawm no los kuj los nrog kuv koom seb nws puas yuav yog li ntawd yom. Poj niam muaj qhov chaw zoo nyob. Nej cov txiv neej mas nej xav tias nej yeej paub, tiam sis nej yuav paub tsis txog tias thaj twg tiag tiag no yom, nej tsuas paub txiv neej paub li no xwb na. Kuv nkag siab thiab kuv ntseeg hais tias txiv neej paub ib yam nkaus xwb. Kuv yuav muab tham cov lus uas tsis xub phaj thiab nws kuj tsis tshua zoo nkauj pes tsawg, tiam sis txawm li cas los thov txim na, thov txim rau cov mloog thiab. Txiv neej mas txiv neej tsuas paub hais tias kov poj niam, kom poj niam qhov ntawd los yog poj niam tus ple no yom. Txiv neej paub li no xwb na. Txiv neej paub tias kov qhov ntawd ces ua rau poj niam zoo nyob, thiab yaim qhov ntawd ces ua rau poj niam rhiab rhiab, ces poj niam zoo zoo nyob heev no xwb na. Tab sis qhov tseeb tseeb tiag nws tsis zoo li ntawd. Qhov ntawm no kuv qhia kiag rau nej cov txiv neej hais tias, uas thaum nej los mus yaim ib tug poj niam tus ple ntawd na yom, nej los mus yaim qhov ntawd na, thiab nws yuav tsum yog zoo nyob thawj thawj zaug rau nej tus poj niam xwb na. Kev yaim na, kev yaim yog hais tias koj txawj yaim, ces koj yaim ib zaug ob zaug tseem zoo nyob. Tab sis yog hais tias ib tug poj niam uas nws sim tau qhov hais tias koj ua tau thaj es rau nws zoo nyob na yom, ces koj yaim nws mus tsis txog qhov uas poj niam qhov zoo nyob na. Rau qhov hais tias nej cov txiv neej no mas tej tug txawj yaim mas kuj txawj yaim no yom, tab sis kuv xav hais tias tej tug yog tsis txawj yaim no ces nej tsuas paub hais tias nej ua kom zoo nej siab xwb na yom. Tej zaum nej kuj ho muab ntxais los yog nej kuj ho muab ua kom nws mob xwb na. Ces nej yaim li ntawd ces yuav tsis ua rau koj tus poj niam khwb tau na, tab sis kuv xav hais tias tej zaum yog hais tias koj yaim thawj thawj zaug ntawd yuav ua rau koj tus poj niam zoo nyob. Tab sis mas ntawd mas yuav tsum yog qhov hais tias nws tsis tau sim txog qhov uas, nws tsis tau paub txog hais tias koj tus qau ntawd xav maj nkag mus txog nws qhov chaw zoo nyob thiab na yom. Vim li cas kuv thiaj hais li no? Vim rau qhov hais tias ib tug poj niam los yog ib tug txiv neej twg yuav tsum muaj thawj thawj zaug na. Xws li hais tias nej cov txiv neej yom yeej muaj thawj thawj zaug uas nej tus poj niam npuav nej qhov khoom ntawd na. Txawm yuav yog poj niam, tsis yog koj tus niam tsev kiag los yog tus poj niam na yom, yog tus poj niam es nws npuav koj qhov khoom ntawd thawj thawj zaug koj yeej hnov tau hais tias ua cas zoo nyob txawv ua luaj thiab na yom. Ho txawm yog peb poj niam los ib yam na, peb poj niam los thaum uas nej yaim thawj thawj zaug ntawd peb yeej hnov tau tias ua cas yuav zoo nyob txawv ua luaj thiab na yom. Yog li ntawd kuv thiaj li hais tias nej cov txiv neej tsuas paub qhov no xwb, nej tsuas paub tias kov poj niam tus ntawd thiab yaim qhov ntawd ces ua rau poj niam rhiab rhiab ces poj niam los tau na, tab sis los ntawm nej kov qhov ntawd xwb no mas nws tsis yog ib qho pov khawv rau poj niam na yom. Nej cov txiv neej feem ntau nej xav paub lo lus ntawm no na yom. Thiab peb cov niam tsev tej tug mas koj twb tsis tau ntsib, kuv yeej hais kiag tias tej tug niam tsev no mas nws tsis tau ntsib qhov tiag tiag txoj kev sib hlub tseeb tiag ntawm txiv neej na. Koj tsis tau ntsib txoj kev hlub tiag tiag ntawm koj tus txij nkawm hais tias sim neej no kuv yuav kuv tus txiv no puas yuav muaj ib zaug ua rau kuv zoo nyob tiag tiag na yom. Tej tug poj niam kuv ntseeg hais tias 100 feem pua nws tseem tsis tau ntsib na. Cov uas tsis tau ntsib no mas yuav tsum yog cov yuav tau tus txiv uas nws nyob rau khej npab noj tsawv los yog hais tias nws nyob rau tha nab hais tias tsis tshua nyiam ua kev lom zem los yog muab txoj kev hlub ntawd saib tsis tshua muaj nqis na yom. Ces lub sij hawm thaum uas nkawd pw ua ke no ces nkawd lam pw xwb, nkawd pw kiag ces nkawd cia li sawv, nkawd pw tsuag tsuag li ib ob nas this ces tus txiv neej ntawd phoov phoov kom tus txiv neej ntawd zoo nyob xwb na. Ces thaum no tsis tau zoo nyob rau koj tus poj niam na yom, ces koj twb tsum na. Yog li ntawd feem ntau yog peb cov niam tsev uas zoo li no na yom, peb cov niam tsev zoo li no no ces nws yuav tsis tau ntsib es txoj kev zoo nyob na. Tej zaum tej tug niam tsev lawv kuj xav tias ua cas kev sib deev zoo nyob nyob li ntawd xwb, tej tug poj laib ntawd yuav mus deev heev tag mus li ntawd na yom. Tiam sis qhov ntawm no vim yog rau qhov tias ua cas ib co poj laib lawv ho mus deev heev tag mus li ntawd, vim hais tias lawv ntsib qhov tiag tiag ntawm txiv neej na yom. Lawv ntsib txoj kev hlub tseeb tiag ntawm txiv neej lawm na lawv thiaj ua li ntawd. Yog li no hnub no nej cov txiv neej xav paub hais tias es poj niam qhov chaw zoo nyob los yog poj niam qhov chaw zoo nyob tiag tiag nws muaj nws nyob kiag rau qhov twg na yom. Muaj ob thaj na, ob thaj zoo nyob tshaj plaws ntawm uas peb cov poj niam nyiam. Kuv xav hais tias poj niam txoj kev hlub thiab poj niam qhov khoom ntawd na yom, nws nyob rau ntawm teb nqe lus xwb na. Vim rau qhov vim li cas kuv thiaj hais li no, vim hais tias txiv neej qhov khoom los nws tsuas yog muaj qhov tias ntev thiab luv no xwb na yom, thiab nws muaj qhov tias loj thiab me no xwb na. Ho poj niam los ib yam, poj niam los yeej muaj qhov tias, poj niam no mas nws kuj muaj ntau ntau yam thiab no, muaj cov pob pob taub uas los yog cov puv puv, cov ntev ntev thiab cov ho ua thais thais tob thiab na yom. Nws muaj ob peb hom li no ces nyob rau ntawm hom poj niam thais tob ntawd mas kuv kuj tsis paub hais tias ob thaj ntawd xyov puas zoo nyob txog rau lawv na yom. Tiam sis kuv ntseeg hais tias cov poj niam uas lub paum puv puv thiab cov poj niam lub paum es zoo zoo nkauj es nws ntev ntev ne yom, uas yog cov paum lub hauv paum nej cov txiv neej nyiam tshaj plaws, uas lawv hu hais tias paum mab muab los paum txiv nkhaus taw ntawm no yom. Kuv ntseeg tias nej cov txiv neej feem coob nyiam cov ntawm no na. Ho cov paum ncov qe uas lawv ib txwm hais tias lub paum ua pob taub es puv puv zoo zoo nkauj ntawm na. Nyob rau ob hauv paum ntawm no no ces nej cov txiv neej yuav tsum tau siv ob thaj no ntau dua ntais na. Thiab thaum koj siv lawm koj yuav tsum tau siv lub sij hawm kom ntev ntev kom nws tsim nyog rau qhov koj tus niam tsev zoo nyob yom. Nyob rau lwm lub paum los nej yuav tsum tau siv ib yam los yeej tau thiab, vim rau qhov kuv ntseeg hais tias ob thaj ntawm no nws yog ob thaj uas raug rau poj niam qhov chaw zoo nyob thiab nws yog ob thaj uas ua rau poj niam tsis sab thiab nws yog qhov uas nej ua tau raug tag nrho rau poj niam qhov khoom ntawd na yom. Nej ua raug rau lub qhov hauv thiab nej tseem ua raug rau qhov sab nraum no es luas tag nrho nws qhov chaw mos ntawd thiab na yom. Ob thaj ntawm no yog ob thaj uas nws raug rau poj niam qhov khoom tag nrho li ntawd no ces thaum nej ua tau no ces nws yuav zoo nyob rau poj niam heev na yom. Yog li ntawd hnub no kuv thiaj muab los qhia hais tias ob thaj ntawm no thaj thib ib thaj zoo nyob tshaj plaws nws yuav tsum yog thaj uas nej tuaj saum plab, tiam sis thaj ntawm no no mas nej thaum koj ua koj tus niam tsev mas koj yuav tsum tau siv lub sij hawm hais tias yog hais tias koj pib pw kiag na yom, koj pib pw kiag no ces koj yuav tsum piv xam hais tias koj tsis hle khaub ncaws los kav liam na yom. Thaum koj pw koj hle ris xwb los kav liam na, ho koj tus niam tsev koj yuav hle cas los kav liam, tiam sis mas thaj ntawm no mas koj txawm yuav liab qab thiab koj yuav hnav khaub ncaws xwb los koj yeej muaj peev xwm ua tau koj tus niam tsev los li os. Lub sij hawm zoo no ces koj tuaj saum nws plab ntawd ces koj tsum khawm nws lub xub pwg los yog hais tias muab nws lub caj dab puag kiag rau ntawm koj sab caj npab na yog koj mam ua na. Thaum no koj mam li ua ces yuav ua rau koj es tsov plaub thiab yuav ua rau koj es koj qhov khoom ntawd thaum es koj tus poj niam nws pib khwb tuaj na yom, thaum koj tus poj niam pib khwb tuaj ntawd na ces thaum zoo li no lawm no ces koj maj mam ua ces koj tus noov ntawd na nws yuav mus tshiav koj tus poj niam lub qhov nqaij ntawd thiab nws tseem tshiav poj niam tus kauv ple ntawd thiab na yom. Ces lub sij hawm no ces nws yuav ua rau uas zoo nyob zoo nyob tag nrho nws qhov chaw mos ntawd na. Ces koj maj mam ua kom txog li 15 nas this, poj niam yuav zoo nyob no mas nws kuj zoo yam nej cov txiv neej thaum es yuav los xwb na yom. Nej cov txiv neej no mas thaum yuav los los koj twb cheem tsis tau ne puas yog? Thaum uas nej qhov ntawd yuav los los koj twb cheem tsis tau ib yam na yom. Ces thaum no ces koj, yog hais tias koj ua koj hnov tau tias kuv tus poj niam ua cas nws yuav siv zog ua kuv tag mus no na yom. Thaum es nws siv siv zog ua koj ntawd ces thaum koj ua raug nws qhov chaw zoo nyob na. Thaum nws ib tug poj niam no mas thaum nws tsis muaj qhov chaw zoo nyob mas nws tsis muaj zog nrog koj sib do li os. Yog hais tias thaum twg koj ua li no no ces ua rau nws hub xwm tag tias ua zoo nyob tiag tiag ces nws xav nrog koj sib hlub na yom. Kuv twb muab hais los mus tas li hais tias thaum nws khawm koj khov khov thiab thaum nws txawj txoom hauv tuaj ib yam nej cov txiv neej na, nws txawj ua nej ib yam nej ua peb na yom. Nws txawj ua txiv neej ib yam nws txawj ua ib yam koj ua poj niam koj siv siv zog ntawd thaum koj li yuav los koj twb paub tias kuv siv zog kom kawg kiag kuv lub zog na yom. Ces thaum zoo li koj yuav tsum, koj hub xwm tau tias ua kuv tus poj niam txawv kiag na yom, txawv kiag lawm kub heev li na. Koj thaum ntawd no mas koj yeej hnov tau hais tias koj tus poj niam lub qhov chaw mos ntawd mas nws kub lug tag nrho na. Thiab koj yeej hnov tau tias cas sov sov heev li na, sov heev koj sab nraum no ces thaum no ces yog thaum poj niam zoo nyob na. Ces thaj thib ib ces nws yog thaj ntawm no ces yog koj ua li no ces nws muaj peev xwm ua rau koj tus niam tsev zoo nyob tob tshaj plaws thiab ua rau koj tus niam tsev xav tias ua cas kuv xav hais tias tsis muaj tej thaj zoo no ua cas hnub no kuv tus txiv muaj peev xwm ua rau kuv zoo siab tag npaum no na yom. Koj tus niam tsev nws yuav xav li ntawd na. Nyob rau thaj thib ib ces yog thaj ntawm no. Ho thaj thib ob no ces yuav tsum yog tib thaj no xwb na. Ob thaj no dua xab phob ntawm peb cov poj niam hais tias ua mus txog kiag rau qhov chaw zoo nyob. Thaj thib ob ntawm no yog thaj uas koj muab koj tus niam tsev hle khaub ncaws liab qab kom tag, tsis yog niam tsev los kav liam, yog poj niam los kav liam. Tab sis koj lub ris thiab koj tus poj niam ntawd lub ris, neb ob lub tsho neb yuav hle tsis hle los neb teeb meem na. Yog xav kom zoo nyob tiag tiag hle tag nrho nws yog ib qho kev lom zem rau neb kawg nkaus. Tab sis yog neb ho tsis nyiam hle, yus ho muaj me tub me nyuam los yog hais tias nws ho tsis xaj duaj rau neb hle no los yeej tsis ua cas yom. Tiam sis mas thaj thib ob ntawm no ces koj yuav tsum muab koj tus poj niam zaum rau saum koj lub plab na, zaum rau saum koj lub pawj qau ntawd na yom. Zaum rau saud ces koj mam ua hauv no tuaj na. Koj ua hauv no tuaj ces koj yuav tau muab tes kov koj tus poj niam qhov khoom ntawd na yom. Koj muab koj sab tes, ob sab tes ntawd koj ua hauv tuaj thiab koj yuav tsum tau kov thiab na yom. Koj yuav tsum tau kov thiab. Ces thaum no koj kov kov li ntawd ces rau koj tus poj niam khwb heev heev na yom. Rau qhov tias thaj ntawd mas koj tus poj niam zaum li ntawd thiab koj ua hauv tuaj mas nws yuav mus kawg nkaus koj qhov khoom koj tus noov ntawd. Nws yuav mus kawg nkaus koj tus noov ntawd nkag tag nrho rau pem na yom. Ces thaum koj qhov ntawd tawm tawv tuaj ces nws yuav mus raug rau koj tus poj niam qhov chaw zoo nyob es nws los saud los na. Ces thaum no yuav ua rau koj ob lub noob ntawd pais chwv rau nws lub qhov nqaij ntawd thiab na yom. Ces nws hnov tau hais tias koj cov nqaij chwv nws tag nrho, chwv nws li tag nrho ces ua rau nws pib zoo nyob tau na yom, nws zoo nyob txog qhov tias ib yam li thaj ntawm plab ntawd thiab na. Vim li cas kuv thiaj tias ob thaj no zoo nyob? Vim hais tias koj txawm yuav ua thaj tsa ceg thaj twg los kuv yeej ntseeg hais tias tsis zoo na. Ces koj yuav tsum tau siv ob thaj ntawm no xwb, yog koj tsis ntseeg koj mus siv rau koj tus poj niam na. Koj txhob tias kuv lam dag tib si, koj mus siv rau koj tus poj niam kom tag koj mam li hais tias kuv dag thiab tiag na yom. Hnub no yog koj los hnov lawv no ces koj mus siv rau koj tus niam tsev los tau, koj tias, koj niam, lawv hais li ntawd wb sim siv na yom. Ua ntej koj tus poj niam yuav los koj yuav tsum paub ua na. Koj tsum paub tias, es ua li no puas zoo ib yam lawv hais tiag na yom. Koj ua thiab koj kov thiab thaum es nej txiv neej no mas yog nej ke ua ke kov peb no mas yeej ua rau poj niam muaj siab ib yam li peb ua rau nej na yom. Piv xam tias nej ua peb yog peb cev tes mus tuav nej li ntxiv thiab no ces tseem ua rau nej muaj siab tshaj qub thiab na yom. Yog li ntawd ib qho no, ib qho ntawm no kuj yog hais tias thaum koj ua li no ces thaum koj li tawv tawv ces nws mus txog rau koj tus niam tsev los koj tus poj niam ntawd qhov chaw zoo nyob ntawd na, thiab yuav ua rau nws li los ywg koj lub taub hau ntawd ces koj twb hnov tias kub kub no ces thaum no koj qhov khoom ntawd nruj nruj tuaj ces koj ob lub noob ntawd nws kuj tawv tawv tuaj thiab na ces nws mus tshwm kiag koj tus niam tsev lub qhov nqaij ntawd na. Los yog koj tus poj niam lub qhov nqaij ntawd ces thaum zoo li no ces nws hu xwb tau hais tias koj ntxim hlub tshaj plaws rau nws na yom, koj ntxim hlub tshaj plaws rau nws thiab nws tsis xav kom koj tsum li tib si mas tsis hais nej txiv neej tsis hais peb poj niam los ib yam. Yog hais tias thaum uas zoo zoo ntawd tag ces tag li ntawd na yom. Qhov ntawm no yog txoj kev txij nkawm ntawm peb sawv daws xwb. Es tej tug koj ho xav tias ntshe lam dag tib si koj mus tib si ua ntej koj yuav ua kom tau koj tus poj niam zoo nyob mas koj yuav tsum siv lub sij hawm. Kuv twb hais lawm tias yav xuaj yuav tsum yog 15 mus rau 20 nas this na yom, yam tsawg kawg nkaus na. Ho yog hais tias cov poj niam uas nws tsis tshua khwb ntsoov pes tsawg no ces koj tsum tau siv sij hawm los mus kov nws kom txog li ntawm 30 nas this. Neb lub sij hawm neb ua si mas neb yuav tsum muab sij hawm 1 xuab moos ntawd los ua si rau neb na yom. Ua tag nyias mam pw nyias twb tau na yom. Ua tag nyias mam tso nyias zog ib nyuag xuab moos rau neb nyob sib hlub ua ke ntawd xwb yeej tsis ua cas na. Ces lub sij hawm no koj yuav tsum siv rau qhov tias peb poj niam mas tsis zoo nej cov txiv neej hais tias, ua kiag ua tsuag tsuag tag los ces tsum niam poj niam tsis los sai ntawd na yom. Yog li ntawd hnub no yog tias tus niam tsev, txiv tsev twg koj ho los hnov lawm no los koj ho mus sim rau koj tus niam tsev seb koj tus niam tsev ho xav li cas, thiab koj ho nug koj tus niam tsev hais tias puas yog. Tej zaum yav tag los koj kuj ho tsis tau ua rau nws zoo nyob ib zaug li los kuj muaj na yom. Es hnub no koj ho xav hais tias, ua cas lawv ho hais li ntawd, kuv cas zoo kuv tus niam tsev wb txoj kev sib hlub na tsis tshua loj hlob pes tsawg. Es cia hnub no kuv sim mus sim ua ib yam lawv hais no ob thaj no rau seb kuv tus niam tsev hais li cas thiab kuv tus niam tsev ho puas xav ib yam li qhov lawv hais na yom. Yog thaum koj mus sim tag koj nug koj tus niam tsev hais tias, koj zaum no koj mus sim, yav tas los mas koj tej zaum koj tsis kheev tau ua rau koj tus niam tsev zoo nyob ib zaug na yom. Tiam sis zaum no koj mus sim na yog koj hnov tau tias koj tus niam tsev muaj qhov mas mas nrog koj na yom, es nws khawm koj khov khov thiab nws xam maj txoom tau yam nej cov txiv neej txoom na, nws xam maj txawj ua nej yam ntawd na yom. Ces koj nug koj tus niam tsev hais tias puas yog zoo no na yom, koj tus niam tsev yuav tsum tau qhia rau koj na. Rau qhov hais tias peb yog txij nkawm los yog peb yog ib khub poj niam txiv neej twg nyob ua ke lawm ces peb yeej muaj qhov ntawd na yom. Qhov no nws tsuas yog txoj kev hlub rau peb cov neeg sib hlub xwb. Es txawm hais tias kuv muab hais tau tej tej qho nws ho tsis zoo thiab nws ho hais tau dhau dhau lawm no los thov nej cov mloog nej ho zam lub txim pub rau kuv thiab. Nws yuav yog cov lus tsis tshua xub phaj pes tsawg tiam sis mas peb mloog ua kev lom zem xwb es txhob muab khaws coj mus xav, txhob muab khaws tias ua cas niag pog no yuav liam, los yog txhob muab xav tias ua cas kuv mloog ces kuv yuav liam. Qhov no tsis yog, peb khaws mus siv rau peb lub neej thiab peb khaws los ua rau peb tus kheej kom peb lub cuab yim neej thiab peb txoj kev hlub loj hlob ib yam li tsob ntoo uas nws ncau ceg zuj zus xwb kom tsis txhob muaj qhov tias tuag rov qab thiab tsis txhob muaj qhov nplooj daj xwb. Yog li ntawd peb tsoom phooj ywg los yog hais tias tsoom niam tsoom txiv sawv daws leej twg ho los mloog txog, thaum kawg no thov ua tsaug rau nej cov los koom kuv thiab ua tsaug rau nej cov uas pab txhawb nqa kuv los ua ntu zus, peb mam li sib ntsib dua.